Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Right. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina, mai na vuravura levu qo. Io. Sa semati kedaru vata tu na mona livaliva ena Viti FM Facebook Live. Da vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh. Io. Breakfast crackers, vakavinavinaka tale tiko ga kei na igunugunu ni benisini naba dua. Donu. Ena noda vanua. Ni ko draiva tiko ena yakavi nikua, nanuma tiko na yaca qo, Pacific Energy. We are who you are. Bula vinaka, Taci. Mai, na valevu tua, au sa qai kila nikua. Na veiwekani, raica. Ke ra yali o ira na kena vo ena vanua ni Dredre Ga Mo Cegu, sega vakadua ni dau lai via vakarawarawa. E a gona na bibi ni veiwekani. Vinaka vakalevu Torato, ka gona nanumi Taci tiko. Sa vei o iko? O koya e dua nona osooso lailai nikua, vata kei na siga ni mataka. Au rogoca ni sa message mai o koya vei au na mataka lailai, tukuna o koya ni saga tiko nona laiseni. Io. Me draiva sobu beka i Nadi. Me lai waraki na qase o Ba. Oi, sa na lesu mai England. Io. Nona tata o Auchimama e tiko sara mai England. Right. Rairai sa na lesu beka mai na macawa oqo. E saga tiko o koya na nona laiseni. Me lai sivia na fine. Me rawa ni lai draivataka dua na lori me lai pikitaki nona ba. Nona ba ya, nona ta. Right. Mai na Nadi Airport. Donu. Ia, keirau na vakabula vei kemuni na wekada, au dua na mataka vinaka qo vei au nikua, mataka talei. O keda, na leqa tiko vei keda ni da dau via dreketa tiko mai na cala kei na veika lalai mai na veisiga sa oti. Me da kauta tiko mai, me vakalatilati tiko ena dua na siga vou. Na druka, na mavoa, na mosi, na tagi na veisiga sa oti. Guilecava. Da vana, iko sara qito? Na fainala? Au sarava. Ia, sa koya ga ya. Au raica na kaukauwa e via kauta mai na All Blacks, eratou sogota kece sara na area kece. Dau kaukauwa kina na timi ni All Blacks, na timi ni South Africa. Iko sa vorotaka tu mai nomu $50, mo solia vei tamai Debora. Au sa oti tale ga vaka ni sa qaqa o South Africa. Io. Au sa raica sara dua na post. Sa vakatoka qo dua na post i Tade. Io. Vata kei Michael Radua. Drau vakarautaka tiko mai na nomudrau ya $50 mo drau mai solia vei au. Au sa raica ga vaqo, sa vaqo. O cei drau veitalanoa vata? Au tiko mama. Io. Ke vakarorogo tiko mai na itukutuku ga keirau a kila va na nodatou a veitalanoa qo. Io. Iko a vaqo. Mai. Kevaka e qaqa na All Blacks. Donu. O iko na solia va na dela ni teveli qo e 100 na dola me keirau ya $50. Isa, vinaka. Ia, au sa raica tale na nomuni post ni o ni sa tukuna. Drau vakarautaka tiko mai na nomudrau ya $50 mo drau solia vei au. Io. Au sa vaqo sa. A caka mai vei na veitalanoa qo me keirau ya $50 vei iko au. Au sa raica vaqo, sa vaqo, ai. Ai, koya qo e cava tu. Dua na bula ni kocokoco sa buci na yalona na gone qo. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua ki vei rau na veiwatini o Mac Rabeta vata kei Mere Bai Rabeta. Drau bula vinaka tale ga na gone o Matthew Junior vata kei Sunia Rabeta. Io. Ratou sema sara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu mai UK. A cava na ibole? Ena yakavi vinaka nikua sa tukuna o koya vei au. Io. Drau kakua tale ni tukuna tiko mai na raviravi ga o Naqarani North. Okay, baleta? Tukuna o koya ni sa dau spoiltaki tiko kina. So, mo kakua ni o leqataka qori, baleta iko bole mate kina. Vaka ga qo kei Tua, bus stand. So bus. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, au na vakabula sara tu ga yani Cornwall mai UK. Io. Vei rau na veiwatini o Kustino Lewere vata kei Sera Lewere. Right. Au na vakabula tale tu ga yani vei John. Bula vinaka John, qo nodrau gone qo. Sa nanumi tiko tamadrau na macawa sa oti. Io. Kustino Lewere vata kei Sera Lewere. Sa vaqo na gone qo. Dad, only your two's name been mentioned on the radio? Oh, yeah. What about me? Bula vinaka, John. O koya kila vakasuaviti? O John? E, vakalailai niu tukuna ga vakadua na ka vakaviti, e kila o koya. Oi, bula John, bula John, thank you very much. Sa voleka sara mo sa vavalagi tu ni qo me cava ni oti. Au na vakabula tiko vei rau na veiwatini, e raica e dua na isolisoli taci toka qori vana. Tara mada, tara mada. Mo tara e cava e noqu? Sega, mo tara mada ga mo filtaka. Oh, pai. Ai, qo, dua, rua, ia dua vata. Dua, vakaraitaka ko na tiki ko tiko i liu me ratou. Oi, okay, tiki, tiki. Ai, tuka ya. Au na vakabula tiko vei rau na veiwatini qo. Sagai. Vata kei koya qo. Qori noqu ga io. Io, na vakavinavinaka na isolisoli levu soli mai Cornwall mai UK qo. Io. Lai collect-taki tu mai na mataka lailai nikua. Ei, noqu sa i sara ga qo. Sega, io, iko sa tiko dua na nomu canvas vaqo, me baci canvas tale ni cava vei. Me cobali ga qo. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vei rau na veiwatini, qo e dua ga na blessings lailai. Ni da dau cakacaka vakaukauwa taci. Right. O na dau raica ni lutu tiko mai so na cakacaka mana, so na veivakalougatataki vaqo. Io, bless the hand that giveth. From Moana ticket. Kena ibalebale kevaka o solia qo na veivakalougatataki e lako mai vei iko. Io, o koya e bless taki au. O, io, iko mo bless tara mai vaqo. Sa qai. E sega tu vinaka na noqu canvas. O, okay, right. Io. Dua na gauna balavu sega tu noqu canvas. Isa. Au vakavinavinaka ni sa qai bau dua rawa. Io. Noqu canvas au sa marau sara. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka. Kustino Lewere. Vinaka vakalevu marama Maqali Sera Lewere. Io. Vinaka vakalevu John. Right. Sa vakauta tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, na vakavinavinaka levu. Ena yakavi vinaka nikua. Ni da, au talanoa mada. Mai, talanoa mai tua. Qo e yaco ga na macawa sa oti. Ni da dau cakava eso na ka, kakua ni da dau tavaiyaya vakalevu. Io. Tauri iko vakamalua, qai o cakava na ka o vinakata mo cakava. Dua na marama ni Gau, o koya e via sauma na nona ivodovodo me lako i, lako beka i Levuka. Io, lako i Levuka. Waqa. Vodo na waqa. Via sauma o koya na nona ivodovodo ni qai yani vata kei na lesu mai. Me sa sauma oti rawa sara tu ga na ivodovodo ruarua ya. Sa qai leqa vua na marama ni Gau qo, ni na ilavo na nona ivodovodo, o koya sega ni tevuka tu vakavinaka me laurai, e boboko tu ga vaqo, e qilia. Qilia vata tu ga vaqo o koya e 40 na dola. De nanuma beka o koya ni wabausucu. E rua na 20 na dola. E boboko tu ga vaqo e ligana, sega ni bau tevuka me raica ni 40 dola e tiko e ligana. Gole sara mai o koya me mai sauma na nona ivodovodo. Solia sara yani, solia, qili wacina tu ga vaya o koya, mani solia sara yani. E vica na ivodovodo e Levuka? O kila, 20 dola beka. Oi, okay. Sa tiko ya ko na nona ivodovodo yani. Vinakata tale ga me sa sauma rawa tu na nona ivodovodo lesu mai. Solia yani o koya vei gone yalewa va na counter ko veiqaravi tiko, sa solia yani e 40 dola. E rau qili wacini vata tu vaqo. Sa volai mai na nona tikiti, sa raica o koya ni one way ga. Ia, o koya na nona taura ga mai na nona receipt, sa vodo sara ga va na basi me sa lako. Nona lako tu beka o koya sa vovoleka beka i Nausori. Qai lai raica o koya ni volai tu ga va na nona tikiti e one way. Sobu tale o koya qai rubica lesu tale mai o koya i Suva. Me mai raici koya na gone yalewa ko a cakava na nona tikiti. Ke me taxi ga me qai mai saumi koya na karua ni 20 dola. Nona yaco ga na koya va na counter sa katakata sara ga vei gone yalewa. Kemuni? Io. Au a solia vei kemuni e 40 na dola. Na noqu me volai mai va na tikiti qo, na noqu ivodovodo yani kei na noqu ivodovodo ni lesu mai. I ke sa katuba dua na veiba, sa tukuna o koya na gone yalewa tiko mai va na counter. E sega. Kemuni solia ga e 20 dola. I sa taba ikelekele sara na marama qo. Ka rerevaki kina qo rau ga qori. I kemuni, au a solia vei iko e rua na 20 dola, e 40 dola au solia vei iko. Sa katuba, katuba na veiba, sa kila na marama ni Gau qo. Au sa na sega ni rawata ke dua na ka va na neirau veiba qo. O luvata na camera. Sa qai tacake o koya e lomalagi, o koya na marama ni Gau qo. Isa. E kilai e lomalagi. Kemuni saka na Kalou levu mai lomalagi. Matara levu vaqo. Io, matara na levu qo sa ra tu va na counter. Kemuni saka na Kalou levu mai lomalagi. Au kerekere ni siro mada mai vuravura, ni vosa mada va na marama qo, ni au a solia vua e 40 na dola. Turaga kei na marama, kena ivakavuvuli vaka ni sa cakava dua na ka, taura tiko, tiko vata na yalomu, mo kila tiko na ka o cakava. Sa bera. Qo na nodratou nana mai vale? Sega. Oi. Qo dua na marama ni Gau, ratou a lako beka dua na soqo. Qai taura tu ga qo na ilavo, vata boboko tu ga vaqo e ligana. Sega ni bau tu me tevuka me raica o gone yalewa ni rua na 20 na dola. Isa. Sa qai mani sega ni rawa na lomana, sa one way ga. Sa sega ni siro mai. Sega tale ni rogoci koya na Kalou. Kemuni saka na Kalou levu mai lomalagi. Ni siro sobu mada mai. Io. Ni mai vosa mada va na marama qo, sa dusi koya na marama tu qo. Io. Ni vosa mada va na marama qo, ni tukuna vua. Io. Ni au a solia vua e rua na 20 na dola. E 40 na dola. Na noqu ivodovodo yani kei na noqu ivodovodo lesu mai. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vata ga kina na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Io. Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, vei kemuni na sa qai sema mai qo. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, na veivanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina ena VTFM Facebook Live, kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na retio ena VTFM 92.2 FM. O sa qai tiko beka i vale? Io. Ena yakavi nikua sa sogo tiko na cakacaka, vodo tiko na basi, se vodo tiko na minibus, se o vodo tiko na taxi, se na lori cava ga o vodo tiko kina qori, o sa qai tiko i vale. Sa kidavaki iko tale tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Right. Pacific Energy. We are who you are. Waca, o sa ra qito na Tua, au sa ra vakalailai. Au sa ra qito ga vakalailai, matai ga ni veimama, qai karua ni veimama au sa lako. Na cava o sega ni sarava oti kina na qito? Au a lako i valenibula. Oi. Au a lako i valenibula, e dressing tiko Puna i vale. Mani keirau yaco valenibula, yaco valenibula, au se sara levu oti e dua na boy tika, keirau mani sarasara vata tu, mani gole sara mai. Qai raica ga ni sa 11, 12 tiko na kai. Se au sa rui mani vakaotia. Ia, ni mai oti tale ga na Rugby World Cup ena siga nanoa, sa ra kacivaki na veimatatimi, dauqito, kei ira na dauniveivakatavulici ni vuravura na World, ko ra vaka era best player, ko ra na 15 kei na lewe vitu. A bau nominate-taki tale ga kina na cauravou oqo se na turaga oqo, o Simon Raiwalui, na noda coach ni noda matatimi. E nominate-taki vua na cava? Me o cei na best se na rugby coach naba dua, ko na coach naba dua ni vuravura. Vaka me coach of the year. O, coach of the year. Io, coach of the year. A mai vei ira kece a bau a digitaki ya, qai sa mai soli vua na cauravou oqo se na turaga oqo, Andy Farrell, na coach ni matatimi ni Ireland. Na icocovi ena mataka nikua. Ni o koya na World Rugby Coach of the Year. Dua tale ga na icocovi mai soli tale ga vua na cauravou oqo, Men's 15 Breakthrough Player of the Year. Mark Telea. Io, Mark Telea, mai New Zealand na wing. Ka bau tale kina na Men's Sevens Player of the Year, e mai gole vua na cauravou ni Argentina oqo, ko lewe vitu. Rodrigo Isgro. Rodrigo Isgro, mai na matatimi ni Argentina. Vei ira na gone yalewa, Women's Sevens Player of the Year, Tyler Nathan Wong, matatimi New Zealand. Ka dua tale ga na icocovi oqo mai gole vua na cauravou oqo, Men's 15 Player of the Year, mai soli vua i koya na naba vitu ka naba walu tale ga ni matatimi ni New Zealand, o Ardie Savea. Oi, sa dina. Oqo e vakarautaka na World Rugby oqo? World Rugby sara oqo, vuravura taucoko. Volai tale tu i keri na Dream Team, via raica? Dream Team. Dream Team qo. Dream Team, au raica tu qo na Dream Team qo, timi ga ni All Blacks, Ireland kei Varanise. Dua ga na cauravou ni South Africa. Sega na cauravou ni Viti bau tu na Dream Team? Sega. Qo na matatimi rau prop. O, sega. Eben Etzebeth. Okay, tevu mai na prop. Ouch, mama. Sega i. Cyril Bailea, cauravou ni Varanise. Hooker o Dan Sheehan, matatimi ni Ireland. Tego Furlong, mai na Ireland. Naba va o Eben Etzebeth mai South Africa, Scott Barrett, New Zealand. Rau ravi rau o Kellen Doris mai Ireland, vata kei Charles Olivier, Varanise. Naba walu Ardie Savea, halfback o Dupont, 10 o Rich Mouga, 12 o Bandiaki, mai na matatimi ni Ireland, Gary Ringrose, Ireland, 14 o Will Jordan, 15 o Damian, sega, 14 o Damian Penaud, mai na matatimi ni Varanise, fullback na cauravou ni Varanise qo, Thomas Ramos. E na Dream Team ni 15, se the Men's 15 Dream Team of the Year. E sega ni dua na new ranking e Tuvani? Au mada ga au druka tu kina, se macala beka, e vakaevei beka na kena ilakolako. E dodonu ni sa na oti qo na final, ni sa oti qo na Rugby World Cup, e dodonu me tuvana tale na World Rugby e dua tale na ranking ka vou. Koya gona au ka taroga tiko kina, au baleta qo, o Viti e yaco na quarter, o Australia lusu koso na pool. Io, Australia liu tiko na ituvatuva ni point. Io, au vakabauta tiko ni na tuvana tale na World Rugby e dua tale na ranking vou. Ni oti na Rugby World Cup qo, baleta gona ko na mataqali vaqo. Io. Raica na timi naba dua na noda vuravura o Ireland. E druka koso ga na semi final. Quarter, quarter. O quarter. Sa e qo na imatai ni timi e vuravura me qaqa vakava ena Rugby World Cup, ena timi ni South Africa. Totoka. Kena ibalebale ni sa na tuvani vou qo e dua na rugby ranking, sa na dodonu me da na raici rau na timi e rua qo, All Blacks kei South Africa. Dodonu me rau sa na tiko yani e dua na veta e cake, na matai, karua, katolu, io, se matai, karua. E, matai, karua, dodonu me matai, karua. Io, raici tiko na vica na siga sa oti qo, vaka e katolu tiko All Blacks. Ia, ena dodonu me na caka tale e dua na rugby, World Rugby ranking vou, baleta ni gauna se bera kina na final, ia, mai caka mada na kena valataki na ikatolu kei na ikava ni tutu. Rau a qito kina o Argentina kei England, qaqa o England. Kevaka me na tuvani vaka na ka era dui rawata na World Cup, kena ibalebale o Africa dodonu me sa naba dua ni Jabeni, karua o All Blacks, katolu o England. Io, kava Argentina. Kava Argentina. Kevaka me tuvani, me laurai mai na ka era dui rawata, e? Ko matai ga sa rawata na World Cup o South Africa, sa na matai, runners up o All Blacks, sa na karua, katolu sa rau sa valu oti kina o Argentina kei England, qaqa o England sa na ikatolu, kava mai na timi ni Argentina. Ia da na raica mada na cava na ituvatuva ena tuvana na World Rugby, baleta e dua tale na ranking vou. Au vakavinavinaka vakalevu vei ni me qaqa na matatimi ni South Africa. Baleta qo e dua na qito e kauta mai na duavata ena vanua levu qo o South Africa. Kena ikarua, na itukutuku ni nona vosa na cauravou qo na kavetani, Siya Kolisi. E kila o koya, tukuna vaqo o koya ni dua na hope levu ena matanitu o South Africa. Levu na ka e lako curuma tu na matanitu. Ia, e dua tu na ka era dau hope tu kina na matanitu o South Africa, sa i koya me ratou qaqa ena Rugby World Cup. Vaka e kauta mai na matadredredre, kauta mai na marau. Ka ikarua tale ga ni dauqito me kavetanitaka e dua na timi me qaqa veitaravi back to back ena nona matanitu o Siya Kolisi. Siya Kolisi. Turaga kei na marama, sa dua tale mada na noda italanoa. Oqo ra vuli tiko so na lala gone. Qai kila so na qasenivuli vei na noda veikoronivuli ni tekivu na vuli na mataka lailai, vakabibi ke qai gunu yaqona sivia. O qasenivuli na bogi. Right. Dau mataka lailai. Dau vakavucesa o qasenivuli. Sa qai curu ga mai o qasenivuli na mataka lailai, sa tukuna sara, ragone, nikua eda na veisisivi droini. O, so tacala qo. Au vinakata mo ni na droinitaka, mo ni na droini kece me lako va na papa lolo qo. O, turaga. Ni sa droinitaka oti nomu droini, ena rukuna i ra qai vola tiko kina na yacamu meu kila ni oya na nomu droini. Vinaka. Au vinakata ragone mo ni na droinitaka meu raica mada va na papa lolo qo. O cei na ose dau cici duadua. Sa qai na kalasi qo e tiko kina e dua na turaga na yacana o Pana. Dua na gone vuli na loma ni classroom qo o Pana. Sa ra tu cake kece na gone, sa ra lai laini tu va na papa lolo, sa ra qai droinitaka nodra ose. Dabe toka ga o Pana. Raica sara yani o Pana na kona ni tutu ni papa lolo sara i sau e lala toka. Moce. Sa qai nanuma o koya, au na noqu ose na lai cici va na kona. Sa vovola sara, droini oti dua na gone, dabe, droini oti dua na gone, dabe, vakaraica kece tu o Pana na nodra droini. Sa qai nanuma o koya me sa iotioti ni gone me droini va na papa lolo. Sa qai tu cake o Pana, taura na joke, sa qai ratulaka na dua na ose ni sa gutuwa tu. E teke sara tu ga na yavana vaqo e muri. Qai lade tu na yavana i liu. Qai na qele vaqo i ra vaka me qai droinitaka o koya ni kuvu sara tu ga. O, Pana, man. Kuvu sara tu ga ni sa carakuci tu na ose qo. Oti ya sa oti na droinitaka na ose. Lai lesu tale mai o koya, lai saitaka lesu tale na kora papa lolo. Raica o koya ni vaka e via tautauvata kece ga na nona ose era tu ya. Vata kei na nona tale ga i sau, via tautauvata ga kei ira na ose era cici tu ya. Boko, boy, boko, boko. Lesu tale o Pana va na papa lolo. Taura tale na joke, o na mai muri ni ose ga ko digitaka ya. Sa qai vakadabera mai kina dua na ijini cavu, 40 horsepower. Oti ya biuta o koya ira na joke, qai sara mai, sa qai mo qasenivuli. Sa vinaka ragone. Me wele na ose. Sa check-taki mada na nomuni droini. Io. O cei na nona qo? Qori saka na ose nei Monika. Vinaka Monika. O, mo. Au raica toka na nomu ose qo, dua na ose dau cici, dau gutuwa. Teke vinaka toka na yavana i muri. Right. Qai talave toka na yavana i liu. Lako mai. Sa vosa tu qori yaqona levu. Io. Qai tale mai na karua ni droini. O cei na nona droini qo, Mosese? Vinaka mo, au raica toka na nomu ose qo. Va e ose vucesa. O, right. Va e ose, e kau beka mai Viti, ni lesu tu ga mai nona siviarataka dua na logodou. O, vinaka, vinaka. E yago ca toka nomu ose mo. Io. E sega toka ni ose rairai vinaka ni gutuwa o koya. Sa lakolako kece mai na nona vakalewa tiko o qasenivuli na nodra ose ko sa droinitaki tu. Sa qai lai yaco va na ose nei Pana. Pa, qo e dua na ose tagane qo. Sa ose yagoyago vinaka dina. Right. O cei na nona ose qo? Qo na nei Pana saka. Pana, mai! A qai mai duri tu o Pana va na mata ni blackboard, sa qai vakamacala o qasenivuli. Au sa raica toka qo Pana. Na nomu ose qo sa dua na ose rairai vinaka. E matai mada ga e yago vinaka. Qai gutuwa toka o koya, e kuvu toka na qele. Io. Teke tu na yavana i muri, qai talave toka na yavana i liu. Sa ose dau gutuwa dina na nomu ose. Ia au sa raica toka qo Pana, ni sa gutuwa sara tu ga vakavinaka na ose. Io. Au qai raica tale na mai muri ni ose qo ni rava tale tu mai kina e dua tale na ijini cavu. Moce. Na ijini cavu tale ni cava qo Pana? Kaya o koya, sir, kevaka e berabera saka na cici ni ose qori, ni qai yavalata saka na ijini cavu. Sa Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka Pacific Energy, we are who you are. Pana, sa rairai vinaka sara tu ga na on ni nomu ose qo. Io. Ia na ijini cavu tale ni cava 40 ko raica tu qo mai na nona mai muri. Io. Sa ke berabera saka na cici ni ose qori, ni qai yavalata na ijini cavu qori. Vinaka ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni veitokani voli mai na yau ni Dredre Ga Mo Cegu. Veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 7 ena veiyakavi. Ena dau voqa tu yani kina na voqa ni domo. O se bera vakadua ni bau rogoca se bau tamela vakadua e daligamu, ka na kauta mai vei iko na veivinakati, na loloma, na marau, na dredre. Kevaka mada ga o mamau tu, ena lalaki temu baleta na cava? Na levu ni nomu dredre kei na nomu vakasaqara tu, ke sega tu mada ga na mata ni na yameyame ni buka, ena waqa ga. Baleta na cava? Na dredre ga mo cegu. So na vosa vakalelevu sa tauca tiko iko, taci. Na cava mo cavuta? Vinaka, na vakabula tale tiko na ka vinaka nikua, na vanua cava ga o sema tiko mai kina. Io. Vakabibi vei kemuni na noda gone ni Viti, o ni sema tu mai valagi. O ni dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, dina ga ni duidui tiko na gauna eda dau sema kina. Vei keitou e Viti, sa oti tiko na 6 na kaloko ena yakavi ni siga Moniti nikua, sa ika30 tale tu ga ni siga ni vula oqo o Okotova, sa vo ga e dua na siga me sa na cava kina na vula oqo, me da sa na kidavaka yani na ikarua ka ikarua ni otioti ni vula ena loma ni dua na yabaki ena vula o Noveba. Keirau qai sota na nikua na yakavi oqo. Keirau qai sota na yakavi oqo, sa oso tu na gusu i na turaga na tuakaqu qo na dua na vua ni keret. O ratou kemuni ni sa kana keret tiko. Keirau a gunu yaqona vata kei dua na vuniwai na macawa sa oti. Keirau gunu yaqona ga, ko na raici au ga, tukuna o koya, vaka e lutu vei au na yagomuni. Au vakamacalataka ga vua so na ka lalai, sa qai tukuna o koya vei au, au na solia e dua na nomu diet. Na diet ya tekivu sara ga nikua. Ke o na raica ni o kana tiko ya, au a sureti au meu lai kana yani, au sa vakavinavinaka vei iko baleta ni o koya sa tukuna vei au, vakamuria na diet au na solia qo vei iko. Na yadra ga mai na mataka lailai sara ga. E va na bilo wai. Va na bilo wai, sa na qai cegu vakalailai, veve half an hour. Sa na qai dua vei iko na coffee, right, black coffee. Oti ya sa na qai siga levu, vica toka vei iko na fruits. Right. Sa vakatabui au sara ga ko na gunuva na juice, ko ra dau volitaki tu va na supermarket. So na kakana tale, koya e solia sara ga vei au dua na diet, e tiko qo va noqu talevoni. Io. Au sa tekivu vakamuria sara ga na diet ya, me tekivu sara ga nikua. Ni o a nomu malanivosa ni cavuta i liu, ni cavuta vaqo, au raica na yagomu vaka e lutu. Qo vei cava, me o kania qo mo vakavucei iko se me Ia me vakatawa na vinaka tale na yago, me. Oi. Au tale ga sa na vakarau cakava qori. Na ka kece tale ga qori mo na qai vola mai, mo na lai vola yani, me na vukei au tale ga. O koya e solia sara ga vei au dua na diet, tukuna o koya na kila na tauvimate kece, e tarai keda tiko na tamata, e tarai keda tiko ga mai va na kakana sara ga iko pikitaka ga mai va na veleti, ko iko biuta tiko i gusumu. Na tauvimate kece e tarai keda ena vuravura oqo, e vu ga mai va na noda sega ni kila tiko na cava eda kania. Right. Dodonu mo na kila tiko na kakana cava mo na kania. Mai na mataka lailai, siga levu, se na yakavi. Koya na ka sa tukuna o koya vei au. Only eat two meals per day. Oi! Ni o keda na tamata keda dodonu meda kana vakatolu, e? Makatalau, vakasigalevu, oti ya sa da qai vakayakavi. O koya sa tukuna o koya vei au, sega. Kana ga vakarua ena loma ni dua na siga. Qo mada ga noqu tiko, sa dua na ka tiko na lali kete qo. Vosota tu. Vosota. Vosota kevaka o via vuce, mo ka levu mai na yagomu. Na noqu sa raica na nomu sa kana tiko. Nomu sa kacivi au tiko, au sa iro ni vaqo, sa temaki au tiko na mataqu. Io. Noqu raica tiko. Leuta, leuta tale na matamu. Sa temaki au tiko, noqu sa raica tiko na kakana iko sa kania tiko. Au sa vaqo, sega. Au sa na vakamuria mada na diet qo me na yaco sara i vei. Io, dina. Au mada ga ni rogoca na nomu ivakamacala ni tukuni e vukea na nomu bulabula. Na balebale, au tale ga mo tara, au sa vakasi. Kila na tubu ni, e rua na mate, e rau veivakamatei tiko na gauna oqo, na mate ni suka, vata kei na kena ikarua, na tubu ni dra. Na tukuna o koya, na levu ga ni ka iko vakaosoosotaka nomu vakasama. So na ka iko dau vakaosoosotaka tu nomu vakasama. Kauta laivi. Kua ni vakasamataka vakalevu na sau ni bili, na ko na levu ni caka oga, sa baci qai mai qo na mua ni yabaki. Sa bai veitaratara mai na itukutuku ni oga vei keda. Tukuna o koya, e sara ga e levu na ka keda vakasamataka tu vakalevu, e yaco kina vei iko na tauvimate. Kau sa tukuna o koya vei au, vakamuria na diet qori o na qai raica. Qai dua na ka qai tukuna vei au na vuniwai qo, tukuna o koya vei au, kua ni o kana lewe ni manumanu. Au vaqo sara vua, e vuniwai, dua sara ga na vanua oqo daru sa na veimecaki kina. O yau noqu bula na meat, dau ka bibi toka meu kania. Tukuna o koya, io, kakua ni o kania na lewe ni manumanu. Tukuna o koya vei au oqo. Dua ga na kena ivakatautauvata na qai tukuna vaqo o koya vei au. Lesu tale mai na iVola Tabu. Na gauna rau a cudruvi kina o Atama vata kei Ivi. Na Kalou a biuti rau vua na dua na cava? Dua na bai ni bulumakau se vua na dua na were? Koya a biuti rau vua na dua na were. Kena ibalebale, o rau na ka kecekece me rau kania, e rau kana tiko ga mai vua na were. O keda na tamata, e tabu saka yani, na batida e sega ni vaka na bati ni koli, na bati ni laione, na bati ni manumanu, ra kania tale lewe ni manumanu me vaka tiko mai qo i tuba. Kedatou e design-taki na nodatou bula me datou kana ga mai ena were. Boi yawa sara ga ya. Au vakadinata sara ga na nona vakasama na turaga. Kena ibalebale nomu biuta qo na meat vakadua. E tukuna o koya mo kakua sara ni tukuna o koya, raica, Siga Tabu. Siga Tabu. Ke o tukuna o koya, e Siga Tabu, e rua na gauna iko rawa ni kua ni vakamuria kina na diet au solia vei iko. Dua kevaka dou caka sogo. Baleta ya soqo ni vuvale, tu kina so na veimataqali kakana, kevaka iko via kaya na kana. Se Siga Tabu, dau levu na veimataqali kakana vinaka da dau raica mai na noda vale Siga Tabu. Iko rawa ni kana. Ia, siga Moniti ga, lesu tale va na diet. Koya me kua sara ni vatara vei iko mo kania, sega, iko rawa ni mate sara ga vakasauri. Au sa tukuna vei koya e vuniwai. Tukuna o koya, ia, au kila na ka iko via tukuna vei au. Gone ni dua nomudou soqo, rawa ni o kana palusami, rawa ni kania vakalailai qo, kania vakalailai qo. Ia kakua sara ni vakasivia. Ni lesu ga mai na siga Moniti, io, mo lesuva tale na nomu diet. E sa bukati sara ga. E? O qai vakasamataka? Kevaka mo qai cakava rawa oqo loma ni dua na yabaki, sa na rawarawa na veiyabaki mai muri, e? Io. Au noqu yadra ga mai na mataka nikua. Au mai vale. Na kana, kemuni dau raica tiko noqu Facebook page. Io. Dau levu ga na itaba au dau tabaka, postaka tiko, na post ga ni kakana. Au e dua sara ga na noqu hobby ya, na kana. Na tovolea na veimataqali kakana. Oi, na hobby na kana? Vaka me taledi na kana? Io, dua noqu taledi na taste different kind of food. Oi, okay. Ia sa tukuna ga vei au na vuniwai qo. Au na sega ni cavuta na yacana. Kua ni cavuta. Lako, lako, set taki. Tukuna o koya vei au na kokoga ya. Raici rau o Atama vata kei Ivi, na gauna rau a biuti rau kina na Kalou i vuravura. E a sega ni biuti rau vua na dua na bai ni bulumakau se dua na bai ni vuaka me rau kana tiko kina. Rau a biu ena loma ni dua na were. Kena ibalebale, na kakana me rau kania, me kana tiko ga mai vua na were. Ni ko na dikeva na noda bula, keda a design-taki keda na Kalou, meda kana ga mai vua na were. Ena veitokoni nei. Ia na gauna oqo, io, kedaru sa biuta vakatikitiki tani na bele, na rourou, na kaveti, na kakana mai na were. Daru sa via ciciva tiko na bai ni bulumakau, na bai ni vuaka, na kakana, na bai ni ua. Na bai ni ua me tao. Sa da kania tu vakalevu baleta o keda na batida se na yagoda, sa ni design-taki meda kania na lewe ni manumanu. Right. Meda kana ga mai na were. Vakavinavinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, vinaka vakalevu na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, vinaka vakalevu na veitokoni vinaka tale ga. Pacific Energy, we are who you are. Kila, au dau tukuna, Dems. Au dau tukuna vakalevu, dua na ka vinaka na dau yasa. Io. Meda dau veilakoyaki tu na veivanua. Right. Dau tu sa dau levu na lako ni dua na gone sa dau tukuna mai vaqo. Gone, sa dua na gone dau qai o koya qo. Sa raica, sa vinaka ga nona gade i gau koya, ke sega ke a leqa na idi ni katuba. Sa dua na gone dau qai na gone qo. Io. Sa yabaki sa oti a tu sara tu mai Nadroga. Ka. Qo sa keitou qai bau raica qo sa tu tale tu mai Cakaudrove. Turaga. Na levu ni veiqaiyaki, dau ka vinaka tale ga meda dau kila kina na vosa ni veivanua tale eso, e? Io. Baleta o Viti, o keda na vosa levu ga da kila raraba i Viti, ya na vosa vakabau. E tu na vosa vakamacuata, e tu na vosa vakabua, tu na vosa vakalau, tu na vosa vakanadroga, na vosa vakatailevu, na vosa vakara, na vosa vakayasawa. E duidui tu, dau vinaka gona kina na veiqaiyaki vaya. Vei keitou vei Kadavu. Meda dau kila na vosa ni so tale na vanua. Vakataka mai Kadavu, e. Ia, ni tu ga qori na vakasama qori. Dua na gauna keitou a kemisi ka lalai, se au primary school. Dua na qasenivuli o Master Timothy Gucake. A qai lesi yani vei keimami. A turaga ni vei o Master Gucake? E, gole yani Viti Levu. Oi. Lai veiqaravi tiko vei keimami, dau oti na veigauna kece. Ni dau caka na lotu vei Moniti, assembly, dau dua neimami sere ni koronivuli na school hymn. Keimami qai dau lako, ia o koya teacher on duty tiko na ka na siga ya. Sa sega ni bera sara mai o koya, okay. Ni duri, sa kerei me da duri, me da laga vata na noda school hymn. Io vei keitou i Bua, na duri na dabe. Ha? Na duri e dabe, e ko dabe. E ko dabe tu ga. Oi, me tukuni mo dau tucake, e cava? Mo tucake. Ke o tucake, na kena basi e na dabe. Keitou sega na duri na dabe. Oi, vakabua ya, rogoca sara tiko. Ni o tiko mai Bua, ni tukuni vaqo, ia sa kerei me da duri. Ya mo dabe. Mo dabe. Ni so kevaka so vaqo, na dabe. Vei so tale na koro Wainunu, tabe. Tabe, ya mo dabe. So e so, na duri. A tukuna mai o koya, sa kerei me da duri, ni duri. Keimami dabe tu ga. Ni keimami sega ni kila se primary, e? Gauna ga sa lave cake kina o koya na hose pipe, sa keimami sa via raici dua na ka e leqa ke tucake. A tucake keimami sa qai, so era dabe tu ga sa qai vaqo. A qai vakamacala e dua na qasenivuli tale ga ni Wainunu vei master ni o keimami sega ni kila qori. Na duri, na dabe. Na dabe. Na tucake na kena veibasai na dabe. Sa qai dua na cakacaka levu, e? Io. Keimami o koya e cudru. Cudru qasenivuli. Cudru o koya ni sega ni rokova tiko na ka e tukuna. Io, ni keimami sega ni Ragone, sa da na vakarau laga na noda hymn, na sere ni koronivuli, sa kerei meda sa duri. Sa duri. Keimami sa duri, keimami sa qai dabe vavinaka, vaka keimami dabe vavinaka. Sa a cava tu mai, ni duri. Keimami dabe tu ga, keimami kila ni duri na dabe. Sa lave ko na hosepipe, sa lave na hosepipe, sa kila o keimami sega, dua na ka e leqa i ke. Tu. E vinaka ni sa qai vakamacalataki vua, sa qai kila kina o qasenivuli vakabua na duri ena dabe. Keimami sa qai kila tale na tucake, a tucake. Keimami sa qai kila tale ga ni duri ena tucake. Ia, qori via vakataka ga dua na, so na dua na koro mai Rewa. Ratou lai caka oga dua na koro qo e Nadroga. Da kila ko gona au tukuna tiko ga qo na duidui vosa, e? Right. Meda na kila tiko na veivosa tale ni veivanua eso i Viti. Sa ratou kele ga na nodratou keria mai mata ni koro qo mai Nadroga. Sa vosa sara ko na qase ko liutaki iratou tiko ena iqeqe mai Rewa. Sa vinaka. Vei kemudou na cauravou, na dramu karasini kece qo, au kerea mo dou tube, dou lai biuta va na porch ni vale ko toka mai, na vale ni turaga ni koro, me lai biu kece kina na dramu karasini. Io. Sa ratou sauma mai o ratou na cauravou ni Rewa qo, ratou yaya rua na dramu. Dua i ke, dua i ke, me sa ratou taubale yani. Yaco sara tu ga na rara ni koro. Right. Sa takoso mai o turaga ni koro. Takoso mai o turaga ni koro, me mai kidavaki ira e gaunisala. Right. Qai tu ga mai o turaga ni koro, sa vakabula mai vei ira. Ia, cola, cola, cola vina. A ratou ia, ina ratou na gone ni Rewa ko ratou tube dramu karasini tiko. Set, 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 keitou sa tube tu ga. Sega. E vakabula tiko mai vei kemudou o turaga ni koro na cola, cola vina. O koya qai ratou qai nanuma na gone ni Rewa. Ni tukuna tiko mai o turaga ni koro me ratou cola na dramu karasini. Io. Ia, mur cola, cola, cola vina. A ratou ia lesu na gone ni Rewa. Sa qai, sa qai, set, set, keitou sa tube tu ga. Vakataka na, au tale ga na gauna au se qai rogoca kina vakadua na vosa qo vaka-Nadroga na tadra, e? Na tadra vaka-Nadroga, e na dabe. Oi! Io. Vei keitou mai Bau, tadra ya na dream. Mo tadra e dua na ka. Au moce na bogi, au qai tadra. Ia vaka-Nadroga ni o cavuta na tadra, ya na dabe. Oi. Duidui vosa tu gona vei keda, vakataka vei kemudou mai Bua, vei keitou vaka-Bau, ni cavuti na dro, ya meda step, e? Ia, ko keitou na cubu. E ca vaka-Bua ya. Cubu. Cubu. Cubu, ko gona ko talanoataka kina italanoa e dua na siga, na nodrau gunu yaqona tiko dua na cauravou ni Naitasiri vata kei dua na cauravou ni Bua. Qai sa via tukuna tiko ko na gone ni Bua vei ko na gone ni Naitasiri me rau dro. Ia na gauna qai lai tukuni kina na itukutuku qo, e rau tu ena yasa ni vale vakoro. Io. Qai buto tu na kubu ni vale vakoro e cake, buto tu, rau suasua ruarua sara tu ga na gauna ya. Sa qai vakadewataka ko na gone ni Bua vei ko na gone ni Naitasiri. Tau. E vave tau. E vave, daru cubu. Qai sa leqataka ko na gone ni Naitasiri na itukutuku e tukuni mai qo. Na gauna ni rau dodo ruarua sara tu ga na hosepipe rau suasua tu. Qai sa tukuna ko na gone ni Bua me rau cubu. A vuki ga ko na gone ni Naitasiri qo vei ko na gone ni Bua, sa kila o koya. A kila o koya, sa qai. Ke keirau cakava na cakacaka qo ena vanua qo. Io. Keirau na tobo qo, era lewe ni koro qo, era na kailavaki keirau. Ena mata na co. Sa vaka qo ko na gone ni Naitasiri vei ko na gone ni Bua, i tau. Kila au na gauna au ka lailai kina mai na koro. Io. Me yacova noqu qase qo, na cakacaka e tukuna tiko mai qori vei au, se bera ni cakava vakadua noqu bula. Sega, e tukuna tiko qo mo drodro. Tau, au kerekere, io. E vave tau, daru cubu. Isa, tau. Au na gauna au ka lailai kina mai na koro, me yacova tiko noqu sa qase qo, na cakacaka qori. Au se bera vakadua ni se bau cakava noqu bula. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Keirau sa vakavinavinaka tale vakadua na veitacini qo. Io. Au sa via vinakata tiko meu sa solia vei iko me nomu ko qo. Ko ni vakamusuya tiko na yaloqu. Ia, na vakavinavinaka tale tiko vakalevu vei kemuni na dau veitokoni na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka na bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale ga vei Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo de Misi Kakaya. Dara ga me sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.